Ndabaramukije, ndabaha n'ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi. Nongera ndabashimira ukungene mubandanya mubana nanje no mu gihe ntaba ndi hafi kugira ngo nshobore kuba nokora video ya buri munsi, kubera ko umwanya ndetse n'ubuzima bugenda butwara umuntu kure. Uyu munsi tugiye kurabira hamwe video umurima rusangi. Igihugu gifatwa nk'umurima rusangi hirya no hino, aho usanga ibitekerezo ari byinshi. Aho muri iyi video tugiye kurabira hamwe mbega uyu murima rusangi uba wateguwe gute, kandi ibirimwa birimwamwo ni bihe? Nk'uko bisanzwe bimenyereye, umurimyi arategura indimiro ziwe kugira ngo ashobore kuba yoteragira imbuto, kandi bikaba byiza arimye imbuto irobanuye. Mu ntango umurimyi arahitamwo umurima azorima. Amaze kuwuhitamwo, aratangira kuwukorera. Ica mbere awukorera ni kuvyirira canke guhanda, bivanye naho uherereye n'ukungene ushobora kuba wontahura. Haheze akanya ararindira imvura, yaba imvura y'agatasi, bivanye n'irima ariko ararima. Reka tuvuge muri rusangi imvura y'agatasi. Muri ico gihe iyo iraheza igahuhera y'amasinde kugira ngo umurima ushobore kuba wokoroha, gutyo abazoza bagatabira baze batabire borohewe. Baraza bagatabira, bagakunkumura ugwiri, ndetse ugwiri bakarushira ku ruhande kugira ngo umurima ushobore kuba womera neza. Rimwe na rimwe hariho abaturira ugwiri canke rwa rwiri bagaheza bakarugira umwavu mu kuba bosasira inka, canke bakarunda ahantu ivyatsi birimwo bikabora, canke urwiri rukongera rukaduga. Ivyo biheze, bararindira ikindi kiringo runaka, bakazoza bakavyura canke bakongera bagasanza neza kugira ngo umurima ushobore kuba wokoroha gusumba, ndetse ibiterwa bize bironke uburyo bishobora kuba vyokwinjira mu butaka bikera imbuto. Budakeye na kabiri, umurimyi je gutegura umurima wiwe, akazana imbuto irobanuye, agateragira n'umwavu w'ikizungu ndetse n'umwavu usanzwe w'ikirundi kugira ngo aze aronke ibirimwa bimeze neza. Uwo bya biterwa vyiwe arabibagarira, akabisukira ku rugezo rwiza, ndetse akavyongerako n'umwavu aho bitameze neza, bikatotahara, bigakura kugeza arose imbuto nziza. Ni uko bimeze, aho uyu munsi ushobora kubona umuntu aza agakoresha inguvu ziwe zose kugira ngo ashobore kuba yozamura igihugu, ariko abandi bantu bakibaza ati: "Mbega twari dusinziriye, umwasi araza ateragiramwo urwafu, ateragiramwo urwiri, kugira ngo ko tubona twateragiye imbuto nziza, ko tubona twakoreye umurima neza, urugwiri rwavuye hehe? Urugwafu rwavuye hehe?" Igihugu, bagenzi, nuko kimeze. Ukora uko ushoboye muri serivisi yose urimo kugira ngo serivisi zishobore kugenda neza, kubera yuko igihugu kandi ni nk'umubiri. Umubiri ugizwe n'ingingo nyinshi. Ni byiza yuko ukorera buri rugingo rwose kugira ngo umubiri ushobore kuba wo kwiyumva amahoro. Nimba uri muri serivisi runaka ukaba uriko urayikora nabi, bibaza gute ko igihugu cogenda neza? Mbega nimba uri mu gikorwa runaka washinzwe, bibaza ko imbonoka zoza twoyishikako gute? Abantu murara amajoro mukora kugira ngo igihugu gishobore kuba cogera aho kigeze, kuva ku ba jeune entrepreneur, kuva kuri ba nyumba kumi no kugera kuri perezida, ugakora uko ushoboye, ugapambana, ariko bikarangira hariho abandi bantu bafise imitima mibi baza bagateragiramwo imbuto mbi, igihugu kigasha kigenda kiyumbayumba, ndetse na ya mbuto nziza ntishobore kuba yomenyekana mu bantu bose, yomenyekana mu makungu, kugira ngo. Umwenegihugu ashobore kuba yobona ko ubuzima bugenze neza, kimwe turirimba buri munsi, le bien-être, kubera yuko hariho abantu babandanya bateragira imbuto nziza, babandanya babagarira, hakaza abandi bantu bazi imbuto mbi gusumba, bagateragira, ndetse ikanyuhana ya mbuto nziza, bigatuma ivyamwa bidashobora kuba vyoboneka. Uri muri serivisi runaka, aka niko kanya. Umwe niwe yavuze ati: "Uzomenya umugabo wa nyawe igihe umusize imbere ubutegetsi, amahera ndetse n'umugore. Nimba ushobora kuba wo kwijera imbere, uri umwizigirwa kandi ugakora kugira ngo ushobore kuba wozamura ubuzima bw'umwenegihugu, ubuzima bw'umuryango wawe, ubuzima bw'abantu runaka urongoye, uzomenye ko ineza ntibora kandi ubuzima bwawe buzorangira neza." Kuri iyi page na channel Intumbero TV, aho tugenda tubashikiriza ivyiyumviro vyodufasha kwiguruka ubwonko, ndetse ivyiyumviro vyodufasha kwiyubaka mu gutegura imigambi no kuyishyira mu ngiro nk'urwaruka, ndetse n'undi muntu wese yifuza kwiga. Ntucekeranye no gukora suivre kuri iyi page, kandi ntucekeranye no gusangiza abandi izi video, kubera yuko zizotuvana aha zikatugeza hariya. Ubutaha tuzorabire hamwe la loyauté canke ukudahemuka ku bagore ndetse no ku bagabo, impamvu abagabo bahemuka n'impamvu abagore bahemuka, ni igiki mu by'ukuri kiba cabiteye, kubera yuko abantu duteye ugutandukanye. Ndagutumirire muri video y'ubutaha ko tuzoba turi kumwe, kandi nizere yuko bizoba bimeze neza nkuko bimenyerewe. Kuri micro Elise Rene, à gauche mais à droite à Laurentema jusqu'au rendement. Merci beaucoup, allez, peace out.